Дорооболорун! Саха сирэ хаһыат сарсыҥҥы нүөмэригэр ааҕыҥ. Суруналыыс Николай Ребров Саха сирин флота үпкэ кыпчыттаран уустуктары көрсөн эрэрин ырытта. Итиэннэ кини мантан хайдах тахсар суоллары көрдөөтө. Оттон Дыгын оонньууларын солбуллубат комментатора Илья Скрябин ааспыт Дыгын оонньууларын бэлиэ түгэннэрин ахтан ааста. Маны сарсыҥҥы дьолоҕон нүөмэригэр ааҕыҥ. Суруналыыс Гаврил Андросов Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгэр Уус Ыйаҕар сылдьан кэллэ. Репортажыгар кини саха уолаттара хайдах курдук батыйанан маһы кэрдэллэрин суруйда. Эдэр саас сыһыары суруналыыстара Томпо улууһугар ыччат ыһыаҕыттан репортаж аҕаллылар. Манна кинилэр Мэҥэ ыччата хайдах курдук үһүс төгүлүн УАЗик массыынаны сүүйэн кыайбыттарын ырыттылар. Саха киинэтэ Голливуду куоһарарга турунна. Эдэр саас хаһыат корреспондена Лена Ксенофонтова муммуттар, атын олох уонна Егор Чарин киинэлэр тустарынан бу нүөмэргэ сиһилии кэпсээтэ. Күндү ааҕааччыларбыт, Саха сирэ хаһыаты сэргээҥ, ааҕыҥ, суруттарыҥ.